Hello guys, welcome back. Tuni nikho hi ina ngalel jing u, inpipu toh kihoulimna talk show chomkhat inei diu ahin. Ina ngalel jing bang uvin thu hin kidong ding ho hi itobang question hung kinei ding ham ti hi abul a pat in achaichan ana veu te ti chu kahin request ahin. Tuin amasapen in inpipu thudohna khat ana nei utin. Amasapen in namin nahin seipeh uvo hepa. Kamin ahile Lhunkhomang Kipgen ahi. Lhunkhomang Kipgen ahin, nanu le napa min nahin sei thei diam? Kapa min ahile Thangjalam Kipgen ahin, kanu Vungkhonem Kipgen ahi. Kipa umin, question abanin nachal kit u hitin. Question anina a dingin itih kum a hilai khu hi ana kisat pan ham? Hiche hi keihon kan nga kum hi 1935 kum a chu kapu kapa ten khu ana sat pan u ahitai. 1935 kum a hiche lai khu hi ana kisat pan ahitan, haosapu a pat in ina ngailhauvin. Chule 1935 a pat a tu kum chan hi kum ijat alhinna ahitam? 1935 a pat a tu kum hi kum 90 lhinna ahitai. Kum 90 lhinna ahitan. Silver Jubilee chuteng le Diamond Jubilee jong ana kimang tan na. 2010 kum a hi Silver Jubilee ana kimang ahin, kei jong neocha kapha nalai in. Abana jong hi idam uva ahile kum 100 lhinna chan Pathen in eimapui uva ahile na, imanto peh diu ahin. Kum 100 val jen eidampeh uvin lang na pa. Pathen jal in, Pathen in phattheina boh intin, mabana jong damsotna Pathen in napeh intin, mabana ikinepnau kum 100 alhin kahsen na, Pathen in naching jing intin. Chule banin question ana chal u hitin. Hiche khu hung kisatna pat a hi haosa hinpo hi nang nahi jing ham ahilou le koi koi in haosa hinpo ham? Kapun ana poh pan ahi a, 1935 a pat a chu kapun apoh a, chujouva chu kapan ana poh tou kit na, kapa thi kum chu 90 kum a thi a, kei 78 kum a mopohna kana lah pan ahi. 1935 kum a chu napu in ahin poh pan ahin, napu min chu ipi ham? Kapu min chu Konlhun ahin, Konlhun Kipgen ahi. Konlhun Kipgen ahin. Konlhun Kipgen hin haosa Bungkot, kho haosa ahin poh pan jouva hi, ama thi jouva hi inpipu pa Thangjalam Kipgen in ahin poh ahin. Thangjalam Kipgen hi itih kum a ana thi hitam pa? 90 kum a chu ana thi e, kum 90 kum a chu. 1990 kum a chu. 1990 jouva hi nangin haosa nahin poh pan tina ahitan na, kapu thi jouva hi. Ahile, haosa nahin pohna sunga hi genthei hahsatna tampi jong nahin to ding ginchat um in na. Ipi hijongle kipa um in, tom ngai tah a tuni chan geiya kho le veng a dinga pan nalah na ho, Pathen in phattheina boh intin, mabana jong phattheina lhingset Pathen in nahin mapui tou peh ding toh kinep aumin, chule kho nahin satna pat a hi, kho nahin sat uva pat a hi houbung hi um pan ngal jing ham? Houbung hi 1935 kum a chu kho ana kisat ahin, 1940 kum a chu, 1960 kum ma chu houbung apoh pan dan le kilom, kicheh tah a chu kahet lou na, hichu hi ding dan in min aseina kon kahet e. Nang pen masang chu ana hi ding tan na. 1935 kum a hi kho ana kisat pan ahin, 1940 ti lah vel a hi houbung jong hi um pan hi dingin ginchat ahin na. Hiche lampang chu en jong na kihe pha pon, haosapu jing in jong ana he pha pon, ama pen masang thu hi jin ginchat thu kisei ahin. Kipa um lheh jingin, tu le tu a hi khosung hi, khochen dol a hi in ijat ho lah hi dem? Tutu a hi mi achedoh atam tah jeh a hi in 20 le in thum tobang akicheng lai e. In 20 le in thum achenpi um nalai ahin. Chule, itih kum a hi ji nana nei ham nangin? 72 kum a ji kanei e. 72 kum a ji anei ahin. Na sopi ho, sopi ijat nanei ham? Sopi, kei sopi mong mong kabon uva chu mi get kahiuvin, pasal nga numei thum. Pasal nga le numei thum apenpi ho lah hi. Nabon uva hiche lai khosunga hi nachen jing u ham ahilou le mun chom chom a cheng jong na um uvam? Hilai khosunga cheng hi aneo pen pa, jum pen pa nei chenpi, adang ho si mun chom chom a cheng ahi. aneo pen pa bouvin achenpi hin mun dang dang a, sopi ho jong cheng sau sau u hin kipa um in. Chule, question aban in ana che kit u hitin, cha nang chate mong mong na, ijat mong mong cha ijat nanei em? Kei chate mong mong hi gup ahin, pasal li numei ni ahi. Abon uva ji anei soh u tam ahilou le, amaho jong abon uva chulai kho a um u ham, hoilai lai mun a um u ham? Abon uva ji nei soh uva, laiya um hi pasal ho se um in numei khat toh um in, aneo pen nu Mizoram a um e. Cha gup anei in numei ni pasal li na. Ahiuvin, aneo pen nu hi Mizoram a tu le tu a hi um ahi in, damna lai ham ahilou. Ka inneipi nei dalhah na hi asot thim tan, 2021 a chu eina dalhah ahitai. 2021 a hi, einneipi na dalhah ahitan, hijongle lunglen tah a, hitia hi toh ngai tah a, khosung vengsung le insung a dinga pan la jing mipa khat ahi in. Chule, kipa um lheh jing in hepa tunia question, akham kham a hin kidong ho hi, nei hin donbut uvin, na phat manlu tah neipe uvin chule, Bungkot hung kiphu lona amin hi iti dol a hung kisah ham na. Ipi jeh a Bungkot hung kiti ham ti hi nin hilchen thei diu vem? Tulai miten Bung akiti le, ahethem pon, Bung kho achom mong mong hin, loi khat le Bung atin, Bung kho ahipoi. Bung kho le, ana jong mula na, chujongle akeng jong alhah lou hin, Bung ahile, achom mong mong hijin akeng jong, aban tin a kho keng alhah ahin chu Bung akiti in, ka kho pam lang uva Bung ake, apam tah hi ding khat um in hiche ding kot chu toh, aga kiphu thu ahile, Bungkot kiti ahi. Kipa um lheh jing in kho hung kisat dan, Bung thing a pat a Bungkot hung kisah ahi in ti chu, haosapu a pat in i ngailha uvin. Chule, tu masanga naoten in, Bung thing ho vlog aga bol hon in, hichea hin mi ahethem lou atam jo in, abang in Bong thing atiuvin na, abang in Mong thing ahi atiuvin na. Tahchun kinelbau tamna um in hichea chu, haosapu a kona hilchetna, ina ngailha u hin, Mong thing chu ahile achom beh khat um hin na pa. Mong thing hi achom mong mong ahi in, chule, Bong thing hi ahile, sei banga chu ana jong amul in ajat chom ahin na. I vet nom uva le hung vet thei u hin, akikhehna chu Bung thing ahi ahile, sei banga chu akeng jong um a, hichu a kona chu ajamna, ajat jat jong um ahi in, amun amol ngel a hung vet thei u hin. Bong thing ahilou le Mong thing ti ho chu na, ina hetchet diuva, kahin doh thah kit ahi in. Chule, ijouva question ina dalhah hon khat chu, na jinu min isei hon hi in, na jinu min chu nan sei thei ding ham? Sei thei e. Ahin amasa in Bong thing natiu hi Bung le Bong hi akikheh dan nahet them lou diu jeh a chu, an vel sei kit katin. Bong kiti khu ABC mala, BONG kiti khu Bong ahin, Bung ahile BUNG a Bung kiti ahin, Bung khu ahile, abah sao tah tah jam a chu akona khu akeng alhah hin, Bong thing keng lha lou kei hin. Hiche chu aga jong chom na, chujongle abong thing khu ana jong mul hi. Na inneipi min? Ka inneipi min na. Ka inneipi min ahile, kana kichen kum lhon chu kasei tan. 1972 kum a kicheng kahin, ama min hi ahile, Lhainu Kipgen akiti. Kipa um lheh jingin Bung thing thu ahin hilchen tan. Aboi ho chun ina boi talou diuvin, ikiti uvin. Chule, tuni nikho a hitabang phat manlu tah eipeh u Inpipu chunga jong kipa thu iphong uvin, hitabang talk show ho hi bol jong kibol khalou hin first time ahi jeh chun them jong kithem pon na. Alhinglel tampi jong um intin hijongle, ibol thei kham kham a ibol u hi, ahithei dan dan a alhingset a ina san diu hintin. Hiche Inpipu hin houlimpi o ti hi request atam in na. Hijeh a chu tuni nikho a hi phat manlu tah mangcha a Inpipu jong houlimpi jing hon hin ama jong thase lou helin, in topi hon in kipa um in ama chunga jong sotpi tah in dampi u hen lang mabana jong khosung vengsung tengle houbung sung, insung tin khantouna dinga hi, haosapu in pan tu mabana jong nasatah a ana lah ding ti hi kitepnau hin chule tuhin khosunga dinga hi itobanga, tu maban hen lang achesa kum hijongle gentheina hahsatna nana toh am? Achesa ho chun kel le dangchah tam kum kiti chu, kel lhah kum chu 60 kum chu, 1960 kum a chun kel alha in, mautam kum a chun. Hatah in kigenthei in, hiche kigenthei na ho chu kisei jou pon tin, ha ana kilai a, ha a nu le pa insung mite ana kivah hing a hita chu, genthei tah in kho ana kimang ahin. Ahung nopna chu ahile, kho le veng, kel ahung lhah jouvin, hiche in noi u ju a kinei in, hiche nei kum a chun, neh le chah hung bulhing in, u le nao, sopi sanggam, kho le veng hong chu in 40 lang kicheng in, chua kon chun, ahung nom touvin, hichea chun, 78 kum chun kulset kalan, kulset kilahna chun, ka sopite, ka chate, mi ni, penthahna nei jeh chun, amani evangelist in ache lhon in, khat chu Khaiminlal ahin, khat chu le Paothang ahin, Ji Thangboi kiti pa chu hin, amani hi, Bungkon a kona, Christian ihi nau a kona, Pathen cha hi a, amani gamtin a, Pathen se a vanau, Bungkot khu, Pathen het jeh a, aga ti di dan hi tan tin na. Hiche chu hel khat ga sei be lam ahi. Kipa umin, masanga hahsat gentheina ahilou le anopna hi ho jong ahin sei tan. Mabana hi, itobanga pan la a, chuteng le khosung veng sunga dinga, khantouna lam le machalna lam hihen lang, chuteng le houbung sung lang hihen lang, tahsa le lhagao a itobanga kimangcha le, ti hi na seinom um am, khosung mite hin, chuteng le ana ve ho jouse koma na seinom um. Khosunga tu mabana che dinga ka dei chu, lhagao lam hinkhoa kipumkhat hen lang, kho le veng, phatah a u le nao insah in lang ngailutnan kidim hen lang, lhagao lam hinkho in hatah in kikalsel uvin ti ka lung ka gel in. Ipi jong le houbung ahung lhahsam teng le kei hi hahsa ka san, lamkai thei chu ka hi poi, hijong le houbung tohson a hi, tuni chan a hi pang jing ka hi. Kipa umin, mabana khosung mite tahsa le lhagao a i kikhel diu, haosapu a pat a deisahna hin chuteng le. Tunia hiche talk show ana ve ho jouse koma seinom na nei em, ipi seinom na nei em na lunggel? Tunia nangho nahung kalson jeh uvin, amasa ga sei ding hitan, tuni kikhel deh hih in, nanghon hitobanga keima hinkho thusim le kho thusim ho kihoulimpi dia nahung na chung uva, Pakai minin na chung uva kipa thu ga phongin, Pathen phattheina boh hen lang, mabana jong, hiche sang ho jo, pha jo in, hitobang te ho hi, talk show kiti ho hin, aban in hung chal jing tauvin, Pakai in phattheina boh tauhen. Kipa um lheh jingin, ipi jongle, tunia dingin phat, haosapu toh ina kihoulimna phat hichan chu ana hitan tin, nilhah hi program kinei hi jeh chun kikhop ding phat jong hitan, kipa um lheh jingin phat manlu tah hin piu haosapu chunga jong kipa thu i phong uvin chule, loite ni ahin, amani chunga jong kipa thu i phong uvin lhinglel le lhasam puma, hitobang talk show kinei khalou joh a chun ka seitan, mol bilbel a thil hung kibol ho jouse hi, asan tan ana them u hitin, alhing hih jongle lhingset in neina sanpeh uvin ti chu chaina kahin sei, ka kipah e.